Kathar versus Lamding Road KSA. Jai Kathar achor unjuling Tikathar lake Lucharia sompen Kroy Tekte Thompson aro. Ke bangke Jai Kathar nomination ke jog dam hot. Kadang nitum theklong bangke apiso men bangke unjuling Tikathar. La bangke Karbilo Chalia sompen Kroy Jai Kathar Siksidur ke Lingta kabunai je phansi Kemang Thompson aro. Ke pini laso siksidu la phan Karbiak khai phan lengta ki kuri phan Karbiak khai phan lengta ki kuri phan kapori Ke jogdang nomination alusitame cancel nangji. suspend pisi alang phan bangke da non nomination ke jog laso lo long kita me suspend nahi alang phan ke cancel nahi pisi naw se bachno pe Nonompor MP kilik nang kiliji dok apar hot ansi. Jakong kache perang nang jia par hot si inu trak charia songjapo EPHL si amaipu Jai Kathar phan kursenem si kache pachor lason ke chokche lapente kroidun thekte pualam aputhak athe PNC KSA Lamding Road aro mathe Thompson aro ame thang sai hema thengnolong air set tung set kache song patupon alang li kehang ke mate alang le tum kehang kon ke lason ke chokche kursenem kacheren mate kache pachor ke aron ave mate karbi aron long avi pisi KSA Lamding Road aro mate KSA maipu Thompson hinpen ninje port tangte ahok petpen bang solam ko anahok Jai Kathar phan laan kipu api Kathar sangho dujoy jima mat arona teng pen langwai pisi chesong du thai jima Jai Kathar phan ke kroy arat tum pilo mathaji alang ni phan chirap dun jima mate lang dun ding po jose ahok Jai Kathar phan ke kroy binom pulute chirap dun ji lapente Kathar sangho atai avi pulute langwai kipis dutsi lo ronan stame chidan mati chesong ponji pusi gong nu aratu ninje po langwai PGPP lake aporsi theklongpo Bureau Report News 24 Karbi Anglong